Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv mae. Aq jov-aer yadeuv-aq, aqsurghaq-anr yadeuv ta laer dzawgeuf ma. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr-eu 13, yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr-eu 13-anr keuvni hawsher. Guirdeuv deuv-eu aq jov-aer yadeuv aqsurghaq-anr yadeuv ta laer maeqnaeq laf-eu mae. Saflar paw taf-euq aqdui-anr muir-eu deuq-anr yadeuv mae. Teumirnae, deuvghaq nyani yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awr, muir-eu ghaq-anr yawmuiq-aer yasiq nya mae. Muir-eu ghaq aqsurghaq-a laer yawmuiq-aer siqnya-awq. Jarlif heudeuv-euq lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq banq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef Saqdaq-euq boftov-anr lavcoeq nyani yawzif taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, dawq yawhuiq uqdzan dawq tiqdawq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq saflar paw naef Saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv-eu deuvghaq nyani, dawq yawhuiq uqdzan dawq heudeuq-anr yawmuiq-aer ghovshaw-awr yadeuv mae. Saflar paw guirdeuv deuvghaq nyani, Kali-euq guiryaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer-euq baoq-anr yaghoe mae. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr nae ghaqkhav lar-awq. Ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-awq. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav nya mae. Naef Saqdaq-anr guirdeuv-eu Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf dm-awr deuv-eu maqngeur nar, yawqha-euq ghaq hawr-eu yasiq tsawrganr-anr ghoe-awr deuv nae-aq, maqdeuv ghaq nya-a. Guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf yadm mae. Tiqjeq-iq maqya byaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer aqjox-aer muiq-awr arnavni huiq-eu nga laer siqnya-eu uqtaf, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv-eu keuka aqjeq jeq jav te laer laeqhmq-awr zmq nar, naef Saqdaq-anr deuv ghaq nya-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muir-eu ghaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awq. Aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, siq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Uvlanr-eu deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawyanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawsanr yawdoer yawcawv deuq-anr deuvluf-eu ma. Saflar paw guirdeuv deuv-eu-aq, aqdir muir-eu ghaq maqngeur gar deuvdeuv-aer maqjawr ni yayanr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, siq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aerkhawf, naef Saqdaq aqdui-anr siq shaqjir piluf-eu tsawrhaqzaq yawkaq bideuv laer tovluf-eu mae. Teumirnae, aqdui maqya tawvler-a. Aqdui aqyawf-euq jaqmyawf maershuir-anr maqya tawvler ni yayan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq tsawrmyanr-aq, ghawqmya myanr jav-eu mae. Saqdaq laer aer-eu-aq, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr muir-eu ghaq laer aermawf mae. Tiq, muir-eu ghaq. Nyiq, iqbax taq-eu ghaq. Smr, murjur jur-eu ghaq. Oeq, jaqmyawf myawf-eu ghaq. Ngaq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu ghaq. Kof, arlaq jaqshir. Shif, arlawr byavyanq. Yaef, yawshaef-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf-eu ghaq. Ghoeq, heuyir-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Tiq, muir-eu ghaq. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10-anr hawsher. Saqdaq Miqyaer-anr muir-eu mae. Yeqsur Saqdaq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, dov-ir-awq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer aqdui-anr heulof-aer aer-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, aqyawf-anr taef-aer uqduq tanq-eu lafkhoer, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov taef-aer nawmaf sarjax dzaq-awq laer aer-eu mae. Nyiq, iqbax taq-eu ghaq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 11, yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Khoerngae, mq khoertav guirdeuv deuv-eu mae. Mirkeqlar hawr-eu aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq byavyanq khoermanr-anr guirdeuv deuv-eu mae. Byavyanq khoermawr khawf, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr deuv-eu mae. Byavyanq-euq armaf deuq maqdeuv ghaqnya-aer, aqyawfmaf mq khoertav jawrkhar maqpar ya-eu mae. Byavyanq teumawr-aq, arhu-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu Aqdaq Erbav-anr jur ya-euq naef Saqdaq, naef sanqpaq laer khawf kur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibiq ka lef-euq mae. Yorhaq aer-eu, Khoernar, ngar mq khoertav tersar yawkhav-aer aer-eu gar heulof-aer yagaq-eu ma. Nymq-mr aqdui-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq ghaq hawr-eu kakhof-eu jeq aqyawf-euq Kali-euq aryaq keuvle-euq mae. Aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nan'ghanr maqaer, maqcaevler ni aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq yawlaeq daqler-eu ghaq, iqbax taq-eu ghaq, bibiq ka ghae-euq mae laer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Smr, murjur jur-eu ghaq pyeuf-eu Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3, yawhuiq 4 yawnyir 3-anr khawsher, Yeqsur jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq lawr laer jurler-euq mae. Jaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer Yeqsur Saqdaq-anr aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Oe, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-eu mae laer Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 44, yawhuiq 8 yawnyir 44 lafkhoer khawsher, Yeqsur aer-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr nawmaf mrmawf-eu mae. Naef Saqdaq-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, Saqdaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf yawf sheu-awr, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf-eu lof-aer pyeufdov lar-awr myawf-eu mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda mae. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Ngaq, lavcawv-eu ghaq pyeuf-eu, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10, smrkhoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer urlar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biya-eu gharduq oe-eu ma laer aer-eu mae. Kof, arlaq jaqshir lof-aer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Peqtruv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Kalizaq deuq-or, yanr-awr yawyor yor-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq arlaq jaqshir joeqluf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawfsaef jaq-eu laer joeqluf sanrluf mae. Siqjaeq tiqjeq, arlawr khawr-eu byavyanq pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Aqdaq Erbav aqnyaf dzerzaq Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrgar arlawr pyeuf-awr le-awr nae myawqtawf shuirtawv ler-euq naef Saqdaq teumawr-aq, arlawr khawf pyeuf, byavyanq khawf pyeuf-eu mae. Yaef, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer, mqtav ghaqkhaer khawf janrgeuf nya-eu mae laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 13, 15, yawhuiq 11 yawnyir 13, 15 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Ghoeq, heuzir-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nuima huiqlar-awr coq-ir ngae, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr gmr ler-euq mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr caeq-eu aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr ya uiq-awr, mirtsaq khoertav juif ka ghae lef-eu mae. Naef Saqdaq guirmaf-euq ardeuv artiv heulof-aer birtaq-euq mae. Tiq, naef Saqdaq. Nyiq, uvlanr-eu deuq. Smr, aryaq deuq. Oeq, mirtsaq yawyanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq. Ngaq, mq-anr jawr-eu yawdoer yawcawv-euq yawsanr deuq laer teulof-aer birtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf guirdeuv deuv-eu laeqhmq taq-awq. Doer-eu cawv-eu arnan keuvle ngae, ciqdaq nya paq-aer, Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq. Nawmaf kharmr nya-eu yawqjeq navluf mr-euq nar, zifdan ni yawfnya taef-a. Khoermirnae, naef Saqdaq-euq guirmaf teunav nav-aer laeqhmq taq-awr, aqdui-anr deuvlar luf-eu mirnae, aqdui ciqdaq nya paq-aer, zifdan ni yawfnya paq-aer, Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf dm-awq. Kharmr nya-eu yawqjeq navluf yamr-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr aqmyan deuvlar-eu, doer-eu cawv-eu arnan aqmyan keuvle-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, aqmyanluf naef Saqdaq-anr deuv laer ya laeqhmq taq mae. Naef Saqdaq aqdui-anr arlaqjaqshir lof-aer jawqluf sanrluf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer hawsher, naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqjeq navluf lafkhoer murjur jur haw ghaq nar, Yeqsur jawrgar nae dov-ir-awr, aryamq aqmyan tsaqlar nga laer jawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guirdeuv aqjeq nae yadeuv ta. Kalizaq saflar paw guirdeuv-eu, guirdeuv keuka ghawqmya jeq jav mae. Guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf yadm yayuf mae. Guirdeuv-eu keuka heu tiqjeq taef-aer khawf maqya bi ga dov yaf-a. Bi ga dov yaf nar, naef Saqdaq-anr jawrduq bif-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 27, yawhuiq 4 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, tiqghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf, iqbax taqmr nanrma ga anr-ir ngae keuvni, nuipaer paerpaer-aer taqjawr. Naef Saqdaq-anr jawrduq taqbif. Guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer iqbax mr-eu jeq byaerdzae-awq. Yufyar-anr ciqcurni yuf ngae, garkawv heu-anr sharnoeq duq-awq. Tsaq-eu dawr-eu lawr-eu saer-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, nawmaf aqyawf-anr taef-aer ghoe-awq. Teumirnae, guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf ymq-awq. Tiq, yawtsaq yawdawr-euq jofpaf mae. Jofpaf paf-eu lof-aer yawtsaq yawdawr paf-awq. Jofpaf-aq, Lormav-euq yaer deuq maeqtsoeq yoeyoe yaya-aer maqbi ghaeni, yurluiv-awr kafcuf-eu hawr-eu micaer saqduq pyeuf-eu mae. Jaqmyawf maershuir tiq ghaq-euq daefzir-anr urle-euq nar, aqyawf-euq daefzir yawbanq yawlanr-aer pyeuf-ir-eu mae. Daqbir Baqseqbav-euq garkawv jaqmyawf bi urlar-awr, aqyawf-euq daefzir hawr-eu yawzif yawbanq yawlanr-aer pyeuf-ir-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 3 hawr 5, yawhuiq 32 yawnyir 3 hawr 5 lafkhoer hawsher, sanqpaq Daqbir aer-eu, iqbax maqja dovni yaf ngae, nangga-aer ngoersaef lef-eu ma. Uqcif nanrghanr maqcaevler ni nawq-euq aqlaf ngaq-anr kan-awr, jawrlav nancar lawf-eu lof-aer ghaq dawqtawvluf lawf guir-euq nya. Khoernar, yawlaeq maqpar yafni ngaq-euq iqbax jadov-euq ma. Iqbax kharmr taq-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jawr ma laer yawqhar yawqha ngar aerngae, nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae laer Sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqmyawf-anr siqnya ni, armar-anr maeqhu yasiq nya mae. Naef Saqdaq jaqmyawf-eu aqda mae. Naef Saqdaq myawflar gar siqnya ni, yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Kali-anr yasiq nya mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqmyawf ghaq hawr-eu aqmar-aq, aqdir pyeuf-eu ghaq-anr aqdui jeqhuq yasiq duq mae. Mqtav mirkhanq-anr lekeuv nyani aqmar pyeuf-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae, naef Saqdaq-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr ghaq nga laer aqmar pyeuf-eu Yeqsur-anr khawf nar siqlar mae. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, naef murjur-anr yanr-awq de. tser dzer-anr yapuq kawv. Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr aqnaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr aqnaeq ma. Shaq-eu tser dzer-anr yapuq kawv. Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr aqnaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, canr ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarcanq ma, zif-eu gurdawq mae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarcanq ma, zif-eu gurdawq mae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lofguv-anr ngar nyaer tae taq-awr canr ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.